Terus Kalau bukan lantaran Mbok Lina yang udah dilamar, nggak bakalan Bang Leo ayo bawa kemari. Tar dulu, Bang. Iya. Lu bilang Polida. Iya. Eh, Bang, di sini yang namanya Polida ada banyak. Yang lagi beresin piring Polida namanya. Polida juga. Tukang jamu Polida juga. Tukang jamu Polida. Tukang gado-gado Polida juga. Lah, iya banyak ya. Lah banyak, lu sebutin nama bapaknya biar gua kenal. Coba gua tanya Bang Leo dulu, Bang. Tanya. Bang Leo, Polida anak siapa? Hah? Oh! Katanya Pak almarhum Haji Asmat. Hah? Almarhum Haji Asmat katanya, Bang. Almarhum Haji Asmat. Iya, Bang. Kayaknya gua kenal tuh anak. Pasti lu kenal, Bang. Mana ya tuh anaknya? Lu kenal nggak? Itu Bang yang cantik emplon. Buset dah. Udah lihat lu orangnya? Buset, yang cantik aja. Udah lihat kali. Jadi lantaran anak majikan gua. Majikan lu, Bang. Maksudnya babanya majikan gua itu. Oh, berarti lu bantu dong. Polida tuh. Iya, Bang. Buset deh, Bang. Kue loyang, kue bolu mateng ya di pasar ikan. Apa di pasar ikan? Eh apa lu kagak sayang sama nyawa lu datang-datang mau ngambil anak majikan? Diulu dulu. Kue amat diulu. Bukan kue, Bang. Apa maksudnya? Maksud gua ntar dulu. Buset, ngomong lu gak jelas sih. Maksudnya apa nih pakai bawa nyawe? Buset, dia kagak tahu. Kasih tau nih. Eh Bang, jalan-jalan ke pasar Muara. Apa di Pulangnya muter lewat Kebayoran Baru. Apa Jawa Barat? Eh lu kenalin gua Jawara. Abang Jawara. Eh nguasain tanah baru. Abang yang maksud tanah baru. Ditanya lagi. Lu tahu Cililitan? Cililitan. Kampung Rambutan. Kampung Rambutan. Senen. Senen. Blok M. Blok M. Kenal gak lu? Wilayah kekuasaan abang. Terminal lu. Apa terminal? Lu sebutin nama terminal, Bang. Nah, sekarang begini aja, Bang. Lu bilangin nama majikan lu, no. Bang Tenggo. Eh, Leo. Bang Leo. Beli nampan, nampan taruh di atas panci. Apa atas panci? Eh daripada niatnya yang sampean lu bawa pulang kawinin dong panci. Buset. Bang Leo mau dibawain panci. Eh Bang, dia yang datang ke mirip gua, lu bawain panci. Buset. Mendingan diajak yang mukanya kayak soang lu panci. Emang kalau begitu ibarat baju palang basah masak nasi udah jadi bubur. Cakep. Biar pun emat di berkalung tanah setapak aja agak bakal mundur. Lu nggak mau mundur? Nggak mundur, Bang. Gua tanya kenapa lu nggak mau mundur? Bogor lu, Bang. Bang, kalau mundur tujuh blok desa, Bang. Oh iya. Nggak bisa mundur ya? Iya, Bang. Eh kalau begitu Bang, kepiting menjepit kerang, kerang ngumpet di balik Apa batu. pakai ngumpet ya? Eh pasang kuping lu terang-terang, adepin gua punya jago satu persatu. Oh, jadi kalau mau dapat perawan sini kudu berkelahi. Eh jangan kata perawan, nenek-nenek lu colek berurusan. Bener banyak nenek-nenek. Eh Bang, kalau emang begitu bintang seawan-awan ayah hitungin beribu satu. Terus, Berapa banyak abang punya jagoan ayah adepin satu persatu? lu yang mau adepin? Siapa lagi kalau bukan? Lu. Siapa lagi? Pasti lu. Bukan gua. Lu kali. Yang mana? Dia Bang nih. Itu. Iya Bang. Maju. Maju Bang. Sakti gak Bang? Sakti lu Bang. Sini Bang, ada mobil. Bukan Bang. Tatus ini dia. Lu hadepin dia Bang. Yang begini lu takut? Takut Bang. Ya Bang. Eh, Kurus amat. Kayak kelayangan ya. Yang begini gua kupas. Buset lu kata gua bawang kali. Gua gedik. Buset lu kata gua pohon bambu. Gua belah. Buset kelapa kali gua. Gua injak biar keguguran. Kata gua orang gunting. Keguguran aja. Eh Bang, lu tahu yang namanya rawa? Tahu? Lu kenal kali semenang. Eh tempat gua mancing. Eh Bang, gua kenal gua Jawara. Lu jawara? Lu lihat gua punya mainan. Kasih lihat Bang. Musik. Eh lepas. Enggak, musuh lu apa gua? Dia yang lawan. Punya ilmu hilang Bang. Ilmu yang hilang lindung. Yang begini mau ngelawan gua. Iya Bang. Lu buka jurus aja keder. Gimana lawan gua? Gua pengen lihat punya lu. Lu pengen lihat punya gua? Gua pengen lihat. Siapa takut? Buset, bukan yang ini. Lu bilang mau ngeliat punya gua. Mainan lu. Oh silet. Silat. Oh silet. Lihatin Bang ya. Silat. Masa punya lu dikasih? Ya. Keremian ini keremian. Enteng banget kayak gabus ya. Malah dipindahin. Terus dipindahin, Bang. Bangunin. Bangunan, bangunan. Malah dipindahin, Bang. Tuh mainan gua. Segitu doang. Segitu aja dah. Kagak tai-tainya. Lah, Gua malu sama dia. Seru aja. ngapa gua? Kayak unti oke ini. Buset. Jadi guru sama guru. Gua duluan. Pegangin, Bang. Gua bilangin. Buset mana? Bang, lu berani ngelawan gua, Bang? Buset deh. Arang bakaran suruh lawan gua. Bang, boleh kotain. Pensil 2B. Gua ngaku testing. Berani gua. Muka lu jelek banget, Bang. Buset, ngatain gua. Mau lu pikir lu ganteng? Heh, Buset. LGBT ini. LGBT. Asin banget. Emang belum mandi. Kata gua ikan teri. Bau perengus. Kata kamu sekali gua. Kata kambing kali bau perengus. Bang, kita nggak main-main lagi dah nih kalau begini. Kagak main-main. Berantem beneran kita. Beneran, karena apa? Karena gua ngelus mulut lu bau banget. Ini beneran. Beneran. Siapa? Ada bakaran apa? Udah kemarin. Eh, apa? Ada teman apa ini? Mantap. Buset ya! Hei! Beraninya dari belakang lo. Suwe banget. Bang, gua geli kawan lu, Bang. Kata gua belatung. Buset. Lu berani jagoan main dari belakang, Bang. Kalau begitu gua ogah lawan lu. Oke lawan gua. Yang pertama, mulut lu bau. Yang kedua, lu tenge beraninya dari belakang. Kalau begitu gua turunin ya, Bang. Ubi cilembu. Lu lawan dia, Bang. Gede kecil lagi. Iya, betul. Ini jagoan lu. Buset deh, lu suruh siapa datang Lu kemari? kagak tahu Demang gua. Siapa nama Demang Buset, lu? Demang gua udah terkenal di Tanah Baru. Siapa namanya? Bang Leo. Bang Leo. Semua pada kenal. Kenal. Dia punya kontrakan 3 ubin. Tiga pintu, lu kata gimana? Lu punya 3 ubin. 3 pintu. Jadi lu jawara yang di Tanah Baru. Betul. Yang katanya ngabisin 10 nyawe. Kok lu bisa tahu? Nyawe orang. Nyamuk. Nyamuk, dia manusia. Apa-apaan deh Bang lu bawa jawara pakai golok? Nih, 13 jahitan. Bacokan. Khusus buntu. Jawara penyakitan. Bang, sekarang begini aja, Bang. Ambil gale petik bunian lu tampe buat tempatnya. Cakep. Kalau emang Bang Leo mau jadiin Polida jadi bini, langkain mayat gua. Lu tiduran mulai kain. Kata polisi tidur. Bang, ikan belanak mati direndam ikan mas dimakan Pak Widodo. Cakep. Lu mau ngajak gua berantem? Ya. Lu bang lihat tampang gua kayak Aliando. Buset. Alejandro, boleh bang, bang anjing. Alejandro. Bang. Ya. Bang. Iya, gua nyangkut. Udah iya apa sih? Buset. Ini bikin orang mandi mulu sih. Coba bantuin. Gua ajarin. Bisa kan lu? Bisa banget. Pantun yang paling jitu. Oke. Tes vokal dulu kayak Joma. Pakai tes vokal dulu. Pakai tes vokal. A. A. Ya, kurang gede. Oma mah suaranya bagus. Iya, lu buat aja juga apa? Bergelombang. Bergelombang. A-nya A gitu ya. Oke. Oke, siap. 1, 2, 3. A. Makan tumis kuat tuh. Gua ajarin nih. Pantun. Ya, siap. Awe, awe. Awe, awe. Jangan dikit, Bang Leo nggak dengar. Awe, awe. Jangan. Awe, awe. Awe, awe. Anak nyamuk. Anak nyamuk. Muka aja. Muka aye. Kayak duduk. Buset. Pas buat tuh, Bang. Habisin, Bang. Suka bener kalau ngomong. Bang. Ya. Ayam jago makan begicot-begicot ngumpet di kolong peti. Terus. Gak usah banyak bacot, lu berantem mau gue mati. Gak boleh. Buset deh. Lu berani sama gua? Ada. Sekarang. Sekarang. Maju lu. Buset. Nyuruh orang mulu ya. Gak nyuruh orang mulu sih. Ini Bang, Bang. Yang mau gini lawan gua. Lawan lu. Buset recehan. Buset. Kasih tahu. Bang, recehan bukan suara recehan, Bang. Apa? Recehan bukan sembalian. Lu nggak usah kebanyakan ngomong, Bang. Ntar lu dapet kebagian. Bagian apaan? Bagian ngomong nih. Buset. Wah, tuh dibagi ukuran tuh. Ini. Mana? Lu mana? Orang ada yang cakep, sono kan berkawin semua dia. Eh, tak plak. Lu ngapain sono plak? Gua ini mau beli prasmanan begitu. Barang enak. Taruh Dulu bermakan. Lo makan. Nah, kalau gitu terusin. Gitu terusin, Bang. Kagetin. Cari terus. Ini enak yakin Pak. Makan beras mitra mulu. Udah pakai baju terbalik, udah orang goblok. Merek di mana di dalam, di luar. Balik, Bang. Terbalik. Ya orang bego. Kalau lu, buset dah, goblok banget lagi lu. Hah? Lu, Bang. Lu datangin gua. Emang lu doang jawara emang nggak tahu. Lalu, lu nggak buat nangis, Wak? Kaki dia nangis. Gua nggak lihat, sorry bro. Lu lawan gua. Lu lawan gua. Gua mau masuk ke dalam. Terakhir kali ntar dulu lu ngapain masuk ke dalam? Apa? Lu mau ngapain masuk ke dalam? Gua nggak maksud pakai ditanya lagi. Gua mau dudukin anak majikan gua di bangku kelaminan. Buset, lu ngomong apaan? Gua mau dudukin anak majikan gua di bangku pelaminan. Tuh, yang nonton anak kecil. Apa yang salah? Ngomong yang benar. Kenapa? Lu bilang pelaminan. Lah emang? Pelaminan, sompral. Pelaminan di mana-mana Bang. Emang? Emang dari dulu itu nggak ganti-ganti. Jadi lu mau dudukin wajib anak majikan lu di bangku pelaminan? Betul. Andai kata tuh majikan lu jadi duduk di bangku pelaminan, bangkunya gua patahin. Gua duduk di karpet. Karpetnya gua gulung. Gua duduk di panggung. Bangkunya gua robohin. Ubinya gua cor. Lah sampai ubin-ubin dicor. Wah, sampingannya Bang itu. Bang. Atasnya. Kentang bukan sembarang kentang. Kentang ditaruh di dalam rantang. Lu jangan coba-coba nantang, ntar lu gua tendang jatuh telentang, gua masukin kurung batang, muke lu gua tutupin kutang. Buset, kutang dibawa-bawa. Kutang perawan. Nenek-nenek. Buset. Dia lagi Bang. Lemes banget perut lo. Kok lu ngatain gua lemes? Tahu jambak. Bukan tuh gua dibayar. Onde bayar cari emak lu noh. Emak gua. Lo nyusul di belakang. Mana? Ah, banyak omong. Buset dah. Pegangin. Lu kalau mau mukul SMS, Bang. Kagak ada pulsa Bang, sekarang zamannya WA. Lu bagi pulsa. Mau gua bagi pulsa? Bagi dong. Baik, biasa aja. Baik, biasa aja. Jelek, nggak jelek, pelaku lagi. Kagak dalam Bang. Kagak dalam, elunya kayak itu. Masih. Habis yang ini. Mau masuk. Masuk loh. Pegangin golok gua masih basah banget. Darah lu. Habis gua cat. Buset, ya lebaran mau ngecat. Aku sudah matikan. Dia menghilang. Tapi lu bikin malu. Kenapa malu Bang? Mana lu sombong. Mana gambar Hello Kitty lagi? Jawara pakai celana bini lu pakai. Tuker. Tadi gua pakai abu-abu. Bikin jelek aja. Cepat aja Bang. Masih mau lawan gua? Ayo kalau Bang. Bikin malu. Bikin malu. Ini apa tahu nggak gua? Lu bikin malu. Hari ini lu gua habisin. Bang, gua kan masih muda. Diajak ke Bang. Ini udah ketahuan umurnya, Bang. Gua masih muda. Bang, terima ya. Itu golok setan. Gua jangan ngatain tangan gua. Gua Bisa lu uji. Gua uji deh. Uji. Gua uji kasih anak. Gua hilang tangan gua. Tangan gua hilang. Nggak bisa hilang. Wah, gua punya sakti. Gua sampai gemeter-gemeter ini. Emang apa? Gua kan. Gua hilang lagi. Tua. Golok lu golok. Atu-atunya deh, Bang. Ini gua nyariin ntar. Punya burik kayak pakai cariin. Kurang lu. Mainnya lot nolong lu. Maju lu, Bang. Apa sih bang? Dia pesan-pesan terakhir nih, kasihan ya. Pegangin bang. Gua punya pesan terakhir ya bang. Apa pesan-pesan terakhir bang? Gua di kumur-kumur. Minum aqua di kumur-kumur. Gua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam buntelan. Kalau gua udah nggak ada umur, Lu nggak ada umur. tolong bayarin kontrakan gua. Buset. Kontrakan gua bayarin 3 bulan, gua 4 bulan dong bang. Aduh.